Untuk langkah yang pertama, silakan anak-anak menggambar badannya burung merak seperti angka 2. Nah, kalau anak-anak mengalami kesulitan, boleh minta bantuan mama atau ayah untuk menggambarkan pola badan burung merak. Kalau sudah jadi, silakan boleh langsung digunting. Nah, selanjutnya kita akan membuat ekor dengan cara melipat seperti melipat bentuk kipas. Nah, dilipat kemudian dibalik, dilipat dibalik sampai semua ujungnya terlipat. Untuk yang ini anak-anak boleh melipat 2 kertas lipat sama seperti contoh tersebut. Nah, kalau sudah jadi, silahkan boleh direkatkan bagian tengahnya menggunakan lem yang sudah dibagikan. Nah, untuk selanjutnya kita akan membuat paruh untuk burung merak. Sesuaikan ukurannya sesuai dengan bentuk kepalanya, jangan terlalu besar atau jangan terlalu kecil. Kalau sudah jadi, silahkan langsung boleh ditempel. Nah, selanjutnya kita akan membuat mata. Caranya seperti apa? Silahkan ikuti langkah-langkah pada video berikut ini. Langkah berikutnya kita akan membuat sayap burung merak. Nah, bagaimana caranya? Silahkan perhatikan video berikut ini. Dan jangan lupa kalau sudah jadi, anak-anak boleh mengkreasikan burung meraknya supaya terlihat lebih bagus lagi.